Ini Pak, tangannya kemarin. Nah. Cici peti petinya ugang agong cilili ciligong, lu mau kembang apa? Kembang apa, Pak? Sepatu. Kembang sepatu. Ya. Cinona cinona si babe minta kembang sepatu, pulang-pulang palanya bekutu. Wah, lu kan kok apa mulu? Ya emang bekutu lah kalau mintanya kembang sepatu mah. Ntar pala gua kerebutin kutu. Kutunya betah kali, Pak. Iya. Lah biar katanya mandi 3 kali sesampuan nih. Kutu malah susah hilangnya dia mah. Iya kali ya. Lah iya. Lah bapak bagaimana kata saya udah. Iya. Yuk sini lagi. Ah. Tuh. Cici peti petinya ugang agong cilili cilegong, lu mau kembang apa? Kita dulu minta apa nih? Kembang duren. Kembang duren? Ya. Manona manona si engkong minta kembang duren, pulang-pulang makan kulit duren. Beneran aja lu keluar kulit duren, montong sekali-sekali. Lah habis bagaimana minta kembang duren ya dapetnya kulit duren, Mbak. Ya, duren montong. Lembangan ini, Mbak, bagaimana kata saya? Iya. Tumisin aja enak itu kulit duren. Bagaimana rasanya kulit duren? Ya bilanginnya dulu mecinnya biar banyak, ntar gue gurih. Ntar enak jadi itu. Enak kalau mecinnya banyak mah gurih dah. Iya. Ini tangannya sini lagi. Oh. Cici peti petinya ugang agong cilili ciligong, lu mau kembang apa? Kembang jambu. Kembang jambu? Iya. Manona manona si engkong minta kembang jambu, pulang-pulang rambutnya beuban. Wah, jadi beneran aja lu. Bang, masa kalau gua ketiban jambu, ketiban jadi uban. Lagi siapa suruh main di pohon jambu? Tahu nama pohon jambu lagi keluar kembang, ya jadi putih. Iya, macam-macam aja udah lah, gua bosen dah. Bosen? Dah, ya. Lah, main apa lagi? Apa kayak gua mah? Lah, main tak umpet kali ya? Boleh tuh, tak umpet jadi dah. Iya, ayo. Iya itu si Ter kemana emang, Mbak? Tahu tadi bawa motor kemana tuh dia pergi. Oh gitu. Aku bilang dia. Ya udah, ya kita tweet aja dah. Yuk. Ayo jatuh ya. Iya, ayo. Suwit. Suwit. Nah, Bapak kalah ya, jaga ya, ayo. Aku jaga jadi ini. Jaga, Pak. Iya, Udah iya. perjanjian. Iya. Katanya di mana nih? Nah, sini Pak nih, jaganya. Iya. Ya. Iya. Nah, sini di tiang. Iya. Iya di tiang. Itu. Ya. Loh, kali jaganya begitu, mana sono, mana sono. Lah, itu curang kali. Iya. Kelihatan. Iya. Nah, begitu dah. Ya gitu ya. Untung ya, ada kuliah. Ya. Ujung-ujung ikutnya. Iya, biar balik ke Depok. Nanti. Gitu sampai 300 ya. Kalau goyak amat, 10 aja. Ah, Yaudah yuk ah. ya, gitu 10 ya. Ya. 1, 2, 3, 4, 5. Biarin dia jaga. Gua mau ngumpet biar jauh banget. Situ aja tuh. Nggak bakal ketahuan dah, gua ngumpet di sini. Waduh, dia rasa. Nyari-nyari. 16, 17, udah belum, Im? Belum. Kan sampai 300. Lama amat sih. Sampai 350 di sini gua, Im. Ih, bulu-bulu lagi. Ih. Nggak ada apa, gua lagi ngumpet. Ih. Ih. 20, 21, 22, 23. Udah belum? Udah belum? Buim, udah belum? Apanya yang udah, Pak? Itu dekat lu. Waduh, begini ya kalau direktur lagi kagak ada pada main tak umpet. Timbul kemana, Kong? Nggak masuk dia. Nggak masuk? Ya. Ngapa dia nggak masuk? Sakit katanya kakinya kena kutu air. Kena kutu air? Iya, kakinya itu jari-jarinya parah banget dah. Ya emang begitu. Karena dia. Jarang pakai sendal mah. Iya. Enggak, kagak telepon sih dia sama saya. Orang mau telepon. Lupa kali. Parah. Ini main tak kumpet sama siapa? Oh, Boim. Si Boim. Iya. Ngumpet di mana dia? Tahu di mana dia ngumpet, belum ketemu dia tadi. Waduh, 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 waduh. Oh, itu bapak jaga kok nggak nyari-nyari? Jaganya jaga telur, telurnya telur tembuhuk. Aki-aki gua kerjain. Baru gua ngumpet di sini. Bagaimana gua ngumpet di goa? Ya kagak tahu pisan kali. Biar dia dirasa. Ya, lu Im. Lu Mat. Udah kayak bocah main tak kumpet. Ya lu nya kagak ada ya gua ajak aja main tak kumpet. Segala babak lah diajakin umpet-umpetan. Lu dari mana? Ya, gua dari Grogol. Dari Grogol? Iya, geser lu sono. Ya lah duduk kayak situ. Gua beli bibit. Beli bibit, ya gua kirain kemana lu? Tokonya tutup. Ya. Emang lu nggak ke kelurahan? Lah gua habis dari kelurahan tadi ini. Oh. Terus kata lurah sore disuruh jalan-jalan katanya. Disuruh jalan-jalan? Iya, ke puncak sono. Kapan yang berangkat lu? Ya ntar sore ini, gua habis ini mau berangkat ke sono. Lah beres amat lu. Nah, iya. Gua Vila katanya mah. Vila. Lah gua kagak diajak. Lah jangan lu mah urusin kebun aja. Lu mah kagak masuk daftaran. Iya sih Kan, emang. kan yang pergi gua doang, grup Ansip turu-turu sama Pak Lurah. Beres amat. Lah iya, lagian lu pakai mengikut dulu aja lu ke Anyer sama mabok. Ya kan begini dulu mah gua. Itu sih, terus mah gua kan paling depan. Sama panitia gua suruh duduk di belakang. Oh gitu? Lah iya udah, bini gua kerepotan nyari plastik. Gua aboy, aboy. Ya udah makanya mendingan jangan ikut dah, kapiran. Ntar cuma nyusahin doang lagi. Ukuran gua happy di sono. Wah, ntar ujung-ujungnya jadi ngurusin orang mabok. Ih, lu pelit amat sih gua sampai kagak diajak. Ini kalau jadi nih, Iya. yang tempat Pak Lurah datang kemarin, no, Heeh. ke Cisarua. Ternyata gua mau temuin lagi tuh tukang jagung bakarnya. Mantep. Cakep, cakep. Ngosek begini, Mat, jempolan. Jempolan. Iya, lo gua sempet ditawarin tuh jagung. Dia bilang, Bang Boim, mau yang pedas apa yang manis? Kata begitu. Gua bilang, yang pedas aja teh. Iya, katanya mantep lah. Terus begini lagi, Mat. Bang, ini jagungnya mau manis apa mau biasa aja? Terus? Dia sambil ngipas-ngipas aja gitu. Ngeliatin Neng juga udah manis. Gua kata gitu. Iya. Lah dia mungkin mepet-mepet sama gua gombalin begitu. Terus? Lah jagungnya sampai gosong. Sampai gosong? Iya. Bilangin Pak Lurah gua ajak. Lah jangan lu mah. Ntar nyusahin gua lagi. Gua mandi dulu ya. Lah ngapain lu mandi tahun emang kagak diajak? Ya kali juga gitu. Lagian bilangnya gua belum tentu kemarin. Ya lu mau ngapain dulu, lu dengerin gua aja ntar ceritanya. Ya ngapain gua denger cerita lu cuma mengen-mengenin doang. Ya tapi emang kagak diajak bagaimana? Gimana? Gua juga bingung kalau kagak diajak mah. 3 hari, Mat. Kalau sempet nih hari keduanya gua mau ke Paralayang, Mat. Paralayang apaan sih? Lah itu naik parasut yang dari tebingan Nibla begitu. Emang berani lu? Buset, kan gua pernah sekali, Mat. Bayar gopek, Mat. Mendingan lu jangan dah. Gopek, Mat, bayar. Iya dah. Gitu mah, gua kagak ngikut. Pokoknya go to Cisarua bersama Pak Lurah. Iya. Jangan lupa tuh bawa lakban sama perban. Buat apaan? Emang gua korengan. Ya siapa tahu pas lu lagi melayang ketiup angin ininya bolong. Kali lu mah daglok. Agak mah sekali parasut bolong. Ya barangkali baik gitu. Oh iya ngomong-ngomong, Bapak pakai nyari-nyari ya? Ya bagaimana mau nyari? Orang dia pulang dulu sholat. Aduh, gua kira mau ada yang jaga. Lah, ketahuan gua. Kan kesana yuk gubuk ya, bang ngopi yuk. Ya ayo. Ya, lu mau kayak bocah sih segala main tak kumpet. Ah, biar lu nya kagak, udah gua ajakin main tak umpet aja. Bagaimana sih, Pak? Jaga lagi nyari-nyari. Oh, nyari udah ketahuan tadi. Ya, ini ada tamu ini. Nah, iya. Eh, Bang Sain. Oh, ya. Tumben amat ini. Kalau gimana aja. Kabar apa ini? Oh, baik. Anu no, kopi no, ngopi no. Ya. Kalau ngopi tuanya jelek. Nah, bubuk. Alah. Ini Bang Sain bener nggak ngopi? Udah lah, gua lagi udah ngopi lagi males banget gua ngopi. Udah Air, lama air, lama air, ngopi. air, Udah lama gua nggak ngopi. Udah lama. Air kayak tuh, air putih Iya, tuh. itu gampang gua banyak. Ini tumben-tumbenan amat ini. Wah, gua udah ayah baik, gua mampir aja nih ngeliat gua ini. Oh, Canggih lah gua lu. canggih ya. Waduh. Jadi boleh timbul itu. Ini timbul kerjaannya, ada chat dia chat-chatin baik sama dia itu, rajin banget. Kayak di satu kan, Iya, cakep. Lah, lu, itu lu kan taruh bebek-bebekan aja noh. BBBB kan, Iya. BBB kan yang mana? Yang itu yang salah saya salahin tuh. Iya. Masa dua biji aja lu taruhin. Pada mati gurame. Ya, Ada we. Kagak lah, kali kan cuma bocah aja. Ya nama segitu. Dah, sekali lanjut aja gua udah lagi dobrak gitu anunya. Itu namanya kan bakal fantasi itu bagus itu buat fantasi. Ya, Oh, saya ngomong mau pamit dulu ah. Lah, mau kemana sih? Gua baru sampai nih. Rasanya mau refresh dulu ini. ntar aja aku Ntar aja, aduh gampang dah. Wah. Iya, kalau masih pada ngobrol Mau gua. ngobrol dulu nih, mau saya lagi banyak. Buru lagi tahan aja. Ya. Mau kemana lo, Im? Jalan-jalan, Pak. Hebat. 3 hari ke puncak Iya. sama Pak Lurah. Terus? Hebat. Akunya kapan nih? Kata kapan? Lah sekarang pulang mandi berangkat. Iya dah, gua juga mau pulang dah, mandi dulu juga. Lah jangan mau ngapain gue Gua ikut gua. Lah, Ikut gua. jangan kagak masuk daftaran, kagak boleh. Ajak pada pengen ikut tuh. Ya gua bagaimana ngomongnya nanti soalnya kagak ada daftaran, amat gua bingung. Ya lu selipin ke di mana? Diselipin. Emang mau ditaruh di bagasi? Lah, jangan di bagasi lah, Im. Lah, di bagasi. Belakangnya di mana? Di belakang lah. Ya, kafir ada di belakang. Ntar pada mabok aja lagi. Kagak lah. Kali mabok. Lu tega amat, Im. Ajak Im. Ah, nggak mabok, Pak. Udah ah, kagak dah. Gua kagak enak baru dah. Kalau kurang ikut mah. Tega amat lu sama gua lu. Lu tega lu. Ya bukan tega kagak tega lempangan ini mah. Kalau kita mau enjoy di sono. Ya udah lu jalan sono. Udah ah, saya mau permisi dulu. Ya, sore ini. Tidak, heran kita. 3 hari. Jangan lupa ya. Jangan lupa ya. Ya. Oleh-olehnya. Ya, Assalamualaikum. Jagung bakar angus lu bawa. Iya, beres. Pokoknya nanti aja dengerin ceritanya. Udah sono. 3 hari. Bye. Sono lu ah. Bener nih, Bang kagak ngopi. Wah, kagak dah gua mau ngopi. Gua mau nih ada perlu nih. Perlu apa, Bang? Gua mau minjem pacul. Ini pacul. Depan rumah gua nih ada kucing mati. Kucing mati. Oh iya di rumah gua. Nah iya kucing mah kubur kudunya. Tuh pacul tuh ada tuh. Pacul. Iya. Loh, Mana dia nya paculnya? Oh, paculnya tuh. Kucing mati mah, Bang. Kuburin kasianan. Ada pacul mah. Nih, Bang nih, ini pacul keramat, Bang. Keramat apa sih lu keramat tunggak? Iya, pacul begini aja sekarang keramat. Jangan sampai jatuh ke tangan orang jahat nih, Bang ya. Ya dah, gua mau nguburin kucing ya. Iya. Ya udah kubur, Bang, kasianan ya. Ayo dah, Bang. Iya dah, gua pulang ada sore ah. Mau pulang. Lah. Iya dah, Bang. Alap nih. Lah. Ayo, ayo, ayo. Ah. Mapai jalan setapak maju ke hiji lembur teu aya capena sabab aya nu diteang. Terereng, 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 terereng. Pada balak ini. Tol patuh. Patuh-patuh somplak kadieukeun. Tol patuh. Tol patuh. Kang Rungsep. Ateor, bumina di dieu. Iya, sini. Sini, sini, mami sini. Nya, nya. Sini, sini. Aduh, Kang Rungsep sampai sini. Kantornya di dieu. Iya. Sini duduk, sini duduk. Duduk aja duduk sini duduk, duduk. Mohon, mohon. Gimana kabarnya, sehat? Alhamdulillah. Kok ini keliling sih? Katanya kiosnya di sana gimana yang di Pondok Labu? Masih sepi kalau suasana kayak gini. Iya. Mendingan keliling we lah. Hitung-hitung olahraga sambil ngejemput bola. Oh, gitu. Menjemput rezeki. Betul. Iya, iya, bagaimana kayak usaha mah yang penting mah kita ada rezeki, itu aja. Kantornya di dieu nya. Iya, di sini. Oh, genahnya di dieu. Ya enak lah. Eta kebonna teh luas. Ah, kebun segitu. Heeh. Enak euy. Kalau udah tahu mah mampir aja sini. Mohon, mohon. Saya kan tiap hari di sini. Ya, abdi geus terang ka dieu we. Mau ngopi apa mau minum? Minum. Cai we atuh ah. Cai. Ya. Cai. Tuh, air banyak tuh. Heeh. Minum aja, minum. Matur nuhun ya. Iya, suruh ngopi nggak mau. Enggak, cukup air saja. Dari jam berapa keluar? Dari jam 10. Dari jam 10. 10 pagi. Tapi udah ada yang ngesel. Aya hiji. Ya alhamdulillah dah. Heeh. Tanya, eta di kotak teh aya makanan? Makanan? Mohon. Makanan apa? Ah, aya makanan wae ieu. Tah. Waduh. Tah. Segala bau bekal ini. Heeh. Donat lagi makanannya. Lamun lempang kan capek. Padaharna ieu. Oh, gitu. begitu. Sok atuh dimakan. Oh iya. Kita jadi makan donat nih. Iya. Udah kena nasi belum tuh? Belum saya. Belum. Iya. Aduh, jangan dibiasain dong. Habis punya uang beli ini aja dulu. Untuk ganjalan aja gitu. Gitu. Belum Iya. bisa makan besar dong. Belum. Oh. Nggak apa-apa ini lah. Aduh, seret. Minum, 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 minum. Kita minum. Ini keliling sampai malam? Ah, enggak. Ini mau pulang saya. Oh, makanya kita kalau keliling-keliling ini hampir aja ke sini. Mohon, mohon. Saya mah tiap hari gak di sini. Oh, gitunya. Iya. Insya Allah nanti saya mampir ya. Ah, iya, mampir. Iya. Ngopi kayak, minum Iya. kayak. Ada aja di sini mah. Iya. Tuh sok minum tuh. Iya. Segala ada eta balosong. Iya, ono blongsongin cempedak. Aduh. Lamun panen cempedak bagi-bagi atuh. Iya, tenang. Saya bagi kulitnya. Ulah gitu dong, lamun ngebagi tuh. Wah, beneran noh. Juragan. Aduh, juragan karak datang. Aduh, beneran ada juragan. Beneran, alhamdulillahnya. Bisa bareng ntar. Heeh. Pulangnya. Aduh. Assalamualaikum. Salam. Ada Kang Rungkut ini. Iya. Aduh, pulangan nebeng atuh. Nebeng, beneran. Ini dari mana? Saya mah biasa, jalan-jalan sore-sore. Oh, jalan sore-sore. Ya, di waktu. Mantep lah. Duduk, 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 duduk. Tuh ada makanan, duduk, duduk, duduk. Aduh, juragan, juragan sore-sore jalan, kena istirahat dulu di rumah. Dan pulangnya numpang ya? Iya. Nah, emang apa? Oh, nggak dibuka. Iya, di Pondok Labu. Ditutup dulu kan, sementara. Oh, gitu. Ini sambil keliling aja, sambil olahraga. Beneran ntar pulang nebeng ya, Gan ya? Iya, tenang aja, gua udah nyampe. Iya, Gan. Eh, bang, ntar malam nonton dangdut tuh. Nonton dangdut. Iya, di Depok. Di Depok. Iya. Lah jauh amat, dangdut apaan? Dangdut, ada dah, bagus dah pokoknya. Lah, 8 bola. oh, 8 bola. Iya. Ya udah berangkat ntar malam. Siap. Ntar malam kan bener? Iya. Ya udah, berangkat. Ih, pada mau nonton dangdut ya? Iya, ya. Ikut atuh. Ya, jangan, Ini kan lagi. motor lu satu. Nanti kalau bertiga ditangkap polisi, mau diturunin. Oh, gitu nya. Iya, Oh, ente bisa gitu lamun betilu. nggak bisa. Razia. Razia, ada razia. Ntar kalau ada razia orang jelek gimana? Mau Kang Rungsep diturunin? Iya. Eh, itu mah nyindir saya. Jangan begitu atuh. Ya bukannya nyindir. Oh, maneh mah aya-aya wae. Udah jangan ikut, diam-diam aja di rumah. Ngapain ke? Ke radio ke? Atuh, radio mah beda atuh, juragan. Udah kan? Ya. Udah maghrib, aku mau pulang ah. Mampir ke rumah ke yuk. Nggak usah, saya langsung balik aja. Langsung balik aja. Iya, ditungguin. Dia udah maghrib nih, jajan. Iya bener atuh, Gan. Saya nebengnya. Ya, Bang. Iya. Ayo dah sekalian. Iya. Itu kue tuh, Oh, nah. bawa. Masukin lagi kotak tuh. Buat ntar di kos-kosan. Asik, pulang naik motor.